tuni hun paizia pen nopci mahmah sa ing ei maw. In ka lungsim kitawng kei a den, lawmzia padalte zong hiah nuvungte thugen kicing ka sa mahmah. Thu ngen i vekin a thu ngen ding maw, ai kei leh ka gen tam cih kitawng kei maw. In ka lungsim ngiang khaipu in ah Sani ni le Nipi ni bek i hun ngai teh. A dangte i hun utna pai hang hong cih ciang a ka lungsim khat ah hong kiphawk kik in ah kei bel, Topa deihna ahih leh zong, gen loh zong ka kizo a maw. In Topan tampi tak tawh hong hopih khin, khanvak khin ka kisa a, a yang khaipu kammal tungtawnin maw. I thangah kei ngei ken zong. In ah i hunte paito ni mete in ah cim nai kei un la maw. Tulaitak kei ka muh khat pen, pasal khat lungkham mahmah in ah, amah i lungkhamna pen thei lo maw. A hici ngaihsut in ah, bang hang in ah, man le God, MAN, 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 man le God in pen i laimal thum nei in ah, a yang human le Satan pen laimal nga li nei sese hiam ci in ah a lungkham kei dan in ah, numeite ciang a human, Satan ciang, Satan le human in pen laimal nga nei sese. A yang God ciang a pasalte le i Pasian in pen laimal thum maw, Manglai at hi leng. Tua nei sa mah na lungkham lo dan hi ve. In ah nu tong, a tua dan lungkham kei ni maw, ci zong i gen masa ngei. In ah, lungdam hang, makaite zong in ah, hia khaipu tawh ka thuah khak lungdam, thudang i pai ma thungetna tawh thungetna kong neihna tawh ciang. Tuni bel pongman youth service hi leh, tamzaw siate zong in ah, amau hih preaching lamah gen pian ahih manin ah ken, Bible study kawm dan pian hi ding in ah, a Lai Siangtho mah lem ngiat ding in ah kihilh ciatciat dan pian i thangahna kam khat kam nih kigen to zel cih dan hi ding in ah. Koi Lai Siangtho pua khangnote i om nia. Lam ni i Lai Siangtho. Amen. In ah, a deih a siaten bang hong deihsak Lai Siangtho mah pua ngiat ding. Phone zong, iPad zong i neih leh zong tua bel thu khat maw. In, nunglam mah khangno makaite a masa lam bang bel, Lai Siangtho mah tawh simpih zehzet. Tua bang thupi mahmah maw. In, okay. Thungetna khat nei pak ni ngei leh, lungdam ngei Topa, nangmah in na thute zong na late tawh na hopih khin a, tuni na kammal thak tawh hiah na hopih lai ding hi men ka lungdam hi. A thak in ah ko teng hopih lai in ci in ah Jesu na min suang thungen kong ki-ap hi. I vekpi in tu ciat ni leh. Ihmut a suah leh zong ding ni maw, ya, Pa Muan, Mawinu pa dan in zong ding thei hi ei. Ihmut a suah leh. Khai leh lungdam ei. Lungdam kohna dia khangno makaite zong siate tungah zong ka gen ma, sa nuam a maw. In tuni thubulphuh ding, Lai Siangtho kong teel, hong sim ning in ah. John a lian 3 i theih mahmah mate, John a lian 3 a neu 5. Jesu in a mantakin kong gen in ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Ci hi in ci in ah i thulu ding pen O2 and H2O hi ding maw. Na thei uh tam maw? Khangnote O2 kuan thei? Ma piang gen uh leh. What's mean? O hi ding, ta ciang two hi ding. Okay, you got it. And then, who know H2O? Kuan thei H2O? Water. Okay. Ta ciang a, oxygen and water maw. I thulu ding pen tui le nuntakna, tui le, nuntakna hu cih, i bulphuh nuam a. Leitungah bang thupi pen an i um a le guai? Leitungah pawlkhat kibang lo ding mate. Pawlkhat in ah sum thupi pen hi ding ci, pawlkhat in ah, tua thupi pen ding, pawlkhat in ah, family thupi pen ding, innkuan thupi pen ding, pawlkhat in ah kei mimal i ngimna ka neih nading thupi pen ding ci dan zong a gen kha om kha dei ve. A hiang bang thupi penpen hiam cih, leitungah i ngaihsut ciang i thupi sak dan khat le khat kibang lo. Hi in ah tutung, 2019-20 sung, Covid in hong nawk tak ciangin ah, a diakdiak in ah, ko worship team le media team te, ya siate in ah hong gel in ah, kithuza in ah, live stream, pandemic live stream ministry cih khat gel ni ei kici in ah, April kha 15 panna, tua April kha sung teng, ni 10 sung bang hi phial maw. In ah, i worship team te le media tungtawn panin ah, Hiah Sia Khup tawh ahi zong, Sutnote tawh ahi zong, ko ahi thei teng ci ni, a tangzang teng ka kina kipiakhia vua maw. Nong mipi lam pan bel nong pakta uh hiam, a ke nong pakta kei hiam bel thei lo. Ko le ko bel tui e kong ci ni, Kawlpau le hero mane, Pasian a dinga a sacrifice a kipiakhia dan a kingaihsun e. Ka sih bua le zong ka sih a si ding, bang lo khat ka tuah bua le zong a thuak ngam dinga ko le ko kei bang mane, kei mai se na kingaihsun e maw. No, nong tua dan nong mu tam bel thei lo. Hi na, a tua dan ka kipiak hiam ko i lungsim tek a ka kinung gengen kiu cianga a na lau pian veve tek dan ka hi bua, ka lungsim tawng bua. Ahi hangin ah Pasian upna tawh mate, bang natna ahi zong, bang thuam ahi zongin ah lungdamna thu gen ding cih ei diakdiak ei upna ahi cianga. Tua hi ciah tua bangah tua hun pan a hun sia kawmkal ah Topa in ah tua dan i gel a, live stream ministry te i gel a, tua teng panin ah tua laitak pen mi khempeuh zong biakinn kitung ngam lo hi. I theih ding a maw, na ko pai pen hong lungdampi mahmah bo, ci pong mong le hong pakta mahmah bo. In kitung ngam lo mi khempeuh zong, worship team khempeuh zong kingah kha lo tua lai in ah, a kipia zote, ana hi lo in ah, a kipia zote cih dan a kigel in ah, hi in ah, in tua dan hi pai to, ka pai zan khat zan nih nuam to in ah, a zan bang zan a le ko sung pan a ci ni, a tua lai bel a tua na hi ci zong kigen lo in ah, ko sung pan a media pu hong zawm masa pen le kilawm maw. In kai do hong zawm in ah, tua na hi to, tua khit ciang Sia Khup zong hong, ya ci pian ci ni, hong khuh thotho pian in ah, amah zong zawm ci ni, a tua lai bel nop lo, ka ci nuam lo kici lel maw, en zong kitel ci, en zong lau tuan lo ci ni, tua dan hi pai to in ah, tua dan hong om tohtoh ciah ciah i nuntakna pen tua sung teng pen leitung lap ah pandemic i cih ciang leitung cia, leitung pulnatna in hong nawk laitakin ah bang nuntakna, bang leitung ah, what is the important of in my life, ahih kei leh ka nuntakna zong hih leitung ah ka nuntakna bang thupi pen hiam cih leitung khempeuh linglawng in ah, a kisam mahmah pen nuntakna na hi mawk hi. Leitung mite i muhna, tua nuntakna thupi mahmah in ah, i Kawlgam ahi zongin ah leitung hih ei kham khangtote bang hi leh zong Topa thupha lo USA bang i neih le lam ahi zongin ah zatote kicing in ah phadawm a diakdiak lipkhap huai mahmah in ah Kawlgam bangah ei sung pan zong i sia i it mahmah i mi masa tampi takin zong mual hong liamsa dah huai mahmah leitungah tua laitak hi a, a thupi penpen tua hunah a kisam penpen bang hiam cih leh oxygen kisam penpen hi. Tua hi ciangin ah tuni ka thugen ding pen tua tungtang ka ngaihsut ciang a thupi pen i nuntakna bang hiam, tua nuntakna, tua nuntakna hu, tua nuntakna tui, tua thupi mahmah hi cih ka gen nuam a, tua i kikumsuk ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I Lai Siangthote i len nop ding zong kiging ding hi a, tuni bel a tua paito nin maw, a tom thei pen i gen sawm ding a. Oxygen i cih ciang bang ai tam mate, khangnote zong thei ding. Oxygen huih hi ziau pong mawk. Ahi a i nuntakna i hih science ahi zongin ah hih zato siavuante in a genna vuah pen hih oxygen pen i nuntakna kisam ngiat. Oxygen ah i nuntakna khempeuh pen i huih pen hong tuam in ah amau pai in ah, bang hei a, ei i nakna i tuap ahi zongin ah, i tuap pan in ah, i tuap in ah, i lungtang, i brain, i khuak ah na pawto, tua teng pan tua dan ah i nuntakna, i body organ te, tissues te mate, tua i nuntakna tua i oxygen hong zel tak ciang i nuntakna pen hoih taka kina, hoih taka a kikhuasa thei hi a. Tua ahih manin ah atom ci pong ni na, atom na thei uh tam, sangkah ten kithei zaw deuh ing mate, tua tang, chemical tang nih, bond nih a kigawm tak ciangin ah tua O2 hong piangkhia hi a. Tua oxygen a om loh, oxygen om kei zenzen leh mihingte pen tua oxygen, tua laitak i nak huih sunga tua oxygen a kihel om kei leh minute 4 pan minute 6 a tam pen khat le khat cidamna kibang lo ahih cianga minute 4 pan minute 6 pen a tamzaw tua i nak nawn loh cianga, gentehna sibup cih dan khawng ahi zong i nuntakna hong apply nawn lo in ah tua minute 4 sungah hih taka i tuap in ah tua huih a puak ding, i brain sungah a puak, brain i khuak a puak in, tua khuak in ah na hih dan hawmkhia in ah i ci le sisan sungah lut in ah tua amah hih dan a kipei ziahziah ahih ciangah tua a om loh ciang minute 4 pan, tua ang khawl oxygen a nak lo bang hi leh minute 4 pan minute 6 kikalah mihingte kisi ta hi cih amau i genna hi. Tua ahih manin ah mihing leitung mahmah scientist ten zong tua huih nuntakna oxygen pen thupi mahmah hi ci i gen nuam masa hi. Halleluiah. Tui leuleu ciangin ah i nuntakna a kisam mahmah tui ei ve. I nuntakna leitung khempeuh in zong singkung lopa i zongin ah, singkung lopa tenah tui hong phulkhia, tua oxygen tungtawnah a zung hong nei, tua tung singkung lopa tenah hih planet khempeuh inah tua tui seh thum suah seh nih inah, tui. Hello, hello. Sanpi maw? Tui tungtang ei maw? Ok. Sawt nawn ken cei. Tua tui hong om tak ciangin ah, a hiang tua tui leuleu ciangin ah, tua tui a kihelna sungah H2O le oxygen le tua, oxygen le tua tui hong om tak ciangin ah nuntakna tui. Oxygen, bang ai a, hydrogen bek tawh, hydrogen, ka genna kitel tam no, hydrogen atom tang nih le oxygen a kigawm ciang tui hong piang thei maw? Tua ciang hydrogen bek tawh zong tui piang thei lo inah, tua oxygen le hydrogen hong kizom tak ciangin ah tui, i nuntakna tui hong suak hi a cih pen scientist te i genna le tamzaw a tawmin kong genna hi in cinah, tua tui le nuntakna, tua H2O le O2 i thupitna themcik a intro dan in ah kong gen nuam a maw? Tua mah i tuni i kikup ding pen, deih gen mah bang i thulu pen tui le huih, O2 le H2O i gen mah bangin ah Lai Siangtho sungah ci ni, tun Lai Siangtho lam paito ni inah Bible study dan ka cih mah bangin maw, na Lai Siangtho na um lem nop bual le zo. Koi pan pan ding hiam cih leh Piancil pan pan leuleu ding maw, sawt lo ding maw, na ngai bo. Pasian in ah bang bawl masa hiam leh muantuang, you know, Piancil lian 1 a neu 1 sungah. In the beginning, bang ai ta, kipat cilin, Piancil a lian 1 a neu 1, kipat cilin Pasian in, ok, Pasian in ah vantung le leitung piangsak. Tua ciang hong bawlsuk leuleu, Piancil a lian 1 a neu 2 sungah tuipi hong bawl leuleu. Tua ciang Piancil a lian 1 a neu 3 ah hong hi dang simsuk ning in ah khuavak hong bawl leuleu. Tua ciang a tua khuavak panin ah, ci-in ah Piancil a lian 1 a neu 4 panin ah khuamial panin ah khuavak hong khen leuleu. Tua ciangin ah tua khuavak pan a khuamial khen ciangin ah ni khat hong kici in ah tua ni khat hong piang ta. Tua sun le zan hong pian tak ciang Pasian in ah tua pen, sun pen, tua sun le zan khih tak ciangin ah Pasian ni khat ci-in ah. Tua ciang a ni nihna, a ni nihna pen bang bawl tam maw? Deih tung. Pasian ni nihna bang bawl? Khangno nih ciang ei dan a hong dong zel hi ngei maw? A nop theih nadingin ah, i cim loh nadingin ah. Pasian in ah a ni nihna bang bawl hiam cih leh vantung hong piangsak maw? Vantung hong piangsak. Ni thum ni tak ciangin ah leikeu leitung, tuite kikaikhawm, tuipi, singkung lopa cihte hong bawl leuleu in ah ni thum ni. Tua ciang ni li ni ciangin ah khuavak lian nih hong bawl in ah, a golzaw sun uk ding, a neuzaw tua dan a uk ding ci-in ah aksi zong ni li, ni nga ni sungah, ni li ni sungah aksi hong bawl. Tua ciang ni nga ni ciangin ah ganhing namkim, tuisung ngasa, leitung ngasate Pasian in hong bawlsuk in ah, tua ciangin ah a ni sagih ni tak ciangin ah Pasian hong tawlnga hi. Hih piansakna i nget, the creation i nget suk tak ciangin ah Pasian in ah a bawl, tuate piangsak, tuate piangsak ci-in ah, ahi hangin ah practical lian a tua O2 le H2 hong zang vet nai lo hi ve, lamdang peuhmah. Kei zong ka sim ciang, aw, koici dan hi, hih piansak dan ci-in. No zong Piancil sung pen thuk cih a thuk ahih ciang na sim leu ci. Tua hi ciang Pasian in ah ni khat pan a ni sagih nate hong bawl suksuk in ah, ahi hang den a i thugen, i thulu ahi nuntakna tui le tua huih pen aman ah na hong sem nai lo in ah, aman ah hoihtakin ah tua practical in ah na hong sem nai lo mawk hi. Piancil khatna sungah pen Pasian in ah oxygen le O2 pen, oxygen le H2O pen zang nai lo cih i kimu hi. Tua ciang Piancil nihna i simsuk leuleu tak ciangin ah bang kici leuleu hiam cih leh, Pasian in ah bang hong pholak leuleu hiam cih leh tui hong pholak leuleu hi. Pasian tui hong zang in ah Piancil a lian 2 a neu 6. A thulu dan gen ning maw, na cim kei un la. Pasian in ah tua teng panin ah mei hong kaisak in ah guah hong zusak. Pasian in pen ama nasep ding, ama i tua O2 le H2O i nasep ding pen hong kipan to ta. Piancil a lian 2 a neu 6, Piancil a lian 2 a neu 6 ah Pasian tui hong bawl ta ciang tua mei pen tun scientist te ei bangin ah, ei bangin le ei khualam khawngah U Biak Sang zong gen zel nung lamah i nu le pa pen Pasian zaza um in ah guah a zuk ciang amau lungdam, Topa aw lungdam ing ci kei. Tua pen amau i upna a hangah en i lai i sinna pen tuipi pana mei ka hong kaito in ah tua mei pen guah hong zusak. Tua hih pen hi in ah kipeipei ciangah hih scientist view tawh i view tak ciangah ei ngaihsutna Pasian guah zusak hi ziau hi ve. A hangah a scientist pan view leuleu pen a tua dan tua dan cih pen a phi om ahih ciang a hangin ah tua scientist masa penpen pen Pasian hi a ci nuam kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian Piancil a lian 2 sungah bang dan a pai, tua dan i formula lian in ah mite in tua ci tua ci lo amah mah in ah a leitung paizia ding, khuahun luanzia ding pen Pasian in ah tui, Pasian in ah tui hong bawl, tua tui pana leikeu zong hong bawl in ah tua lei pana mei hong kaitosak in ah guah hong sak, tua pen Pasian i formula masa pen hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung pianzia ahi zongin ah na khempeuh pen Piancil panin ah Pasian in ah amah mah in ah hong pan masa hi ci-in ah i mu hi. Tua ciangin ah Pasian in H2 hong bawl leuleu. H2 hong bawl khit tak ciangin ah bang gel suk leuleu hiam cih a thupi mahmah tuni. Hih tungtawn tha i lak ding. Piancil a lian 2 a neu 7 ah bang hiam cih leh Pasian in leilak panin leivui tawh mihing bawl a, a nak sungah nuntakna hu hi. Hello, hello. Tua mi pen leitung nuntakna mihing hong suak hi. Halleluiah. Piansaknate bawl mihing tung bawl ei. Ahi hangin ah a bawlnate pen hoihtakin ah engine bang hi leh a engine thuah nai lo in ah, ahi hangin ah hih sungah Pasian in ah ama hu oxygen hoihtakin ah hong muam in ah tua nuntakna nei mihing hong suak hi ci-in ah i mu thei hi. Halleluiah. Tua ahih manin nang le kei pen Pasian in ah a hu hong mop, mihing ama hong bawl, ama hong piansak Zen tate hi hang ci kiphawksak nuam hi. Halleluiah. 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 Tua pen piansakna le H2O i, Pasian i H2O koi ci zat hiam ci i genna ding hi. Kha le tun Thuciam Thak a paisuk ni. Hun pai kei ven mate. Thuciam Thak sungah i tuni i kikup ding pen Bible study kan ka cih mah bangin ah a thulu, a masa piansaknate i gen a, tun ah Jesu in ah a thupi mahmah H2O le O2 a zatna pen tampi tak a zang zong kan khat in, tuni i kikup thubul mahmah ding in ah John a lian 4, John a lian 4 Lai Siangtho en nuamte in John a lian 4 a neu 1 pan 42 tua sung en suk ding hi hang. Tena, i lawmte kente zong tawh zong kituak suksuk ding in ah nop mahmah ding hi. Halleluiah. Hih Lai Siangtho na mu nai uh hia leh? Kua le kua kiho nai hia leh? Kua le kua kiho nai hia leh? John a lian 4. Ok, Jesu le Samaria numeinu kihona hi ding hi maw? Hih John sung pen lamdang mahmah in ah, mipilten zong Lai Siangtho sungah sign book, gentehna Lai Siangtho cih ciang gentehna Mate Lai Siangtho bu khat hi ding, Luka Lai Siangtho bu khat hi ding, tua dan lakkhia bang hi leh hih John pen a thuthuk mahmah Lai Siangtho le sign i Lai Siangtho hi ci-in ah a na bulphuh a na let mahmah uh khat uh hi a. Hih John Lai Siangtho limlim pen John a lian 1 neu 1 bang pen a kipat cin thu om hi, tua bekbek na leng pen debate pi a om thei maw ci mai ni. Amah i thuthuk zia ka cih dan, a thuk zia. Ahi hangin ah tuate ci koih phot ni in ah John a lian 4 i et tak ciangin ah Jesu le Samaria numei kiho. A topic i paito pah ding in ah Bible study ka cih ciang, Pharisai mite in ah thuman lo, a verse 1 ah gen pah maw, na en leu cin no zong Lai Siangtho na tawi vua leh. Kimu pah in ah Pharisai mi cih ciangin ah kiliansak, bang ahi a, thu uliante, tua dan a a omte i mah, tuate in ah tua hun laitak amau thu nei mahmah in ah i theih ding in ah amau thu na za in ah John sangin ah Jesu in ah tui mi tam tui na phum zaw hi. Ci-in ah thu tuamtuam, misinformation ci ding hiam, misunderstanding ci dan ding hiam, information ahi lo na za kha. Ahi a zak khak tak ciangin ah Jesu zong tua na sa kha ih ciangin ah, Jesu in ah, e, tua hi leh ci-in ah Galilee lam hong zuan in ah, hong paisuk maw tua laitak amah. Hih tengah i lak ding pah ah pen ka deih pah. Khat veivei ciang i nuntakna thu hi lo lo khawng, information a man lo khawng, an nek khopna khawng a kikupkup uh leh Jesu hong taisan ding hi maw. Amen. Halleluiah. Thu hi lo lo a kikum lo ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Ina tua teng pan zong sin ding hi pai guai. Tua ciang tuni vei kikum i Khristian lai zong hi pian ei pen thu um mi ciangah. Tua ciangah a hi lo lo, thu hi lo lo khawng i kup ding a leh a taktak in ah tua thu na gen kei leh Jesu in pen Galilee lam tawn het lo ding cih kimu ahi ve. Samaria numei tung tawh zong kimu lo ding cih thu om lo. Ahi hang tua thu hong gen tak ciang, e, tua peuhmah leh kei in kigensiatna mun ah pen Jesu zong amah mihing zaza, Pasian zaza hi in ah, a mihing hihna tawh zong a itte kiang mah na tung veve, a welcome te kiang mah na tung nuam veve in ah. Tua ciangah nang in ah na innkuan sung na lungsim ahi zongin ah a hoih lo information dang tuamtuam na ngaihsut leh zong nang nuntakna khangnote zong i nuntakna pen Jesu pen hong, ei nuntakna lamah Jesu pen hong pai het lo ding hi cih zong gen nuam hang. Halleluiah. Tua ciang a hoih ngaihsun ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah Jesu zong hong gim kei. Galilee lamah hong pai tak ciang hong gim, amah zong hong bah in ah, hong tawl kei, a hang tua laitak pen sun hi in ah, tul, tui gei, mate, tui gei khat ah, tua tui gei pen den a Pa Dal Lian gen Jacob i tui khukna hi mawk hi. Kituak mate guai zen a. Pa Dal Lian lungdam ei. Tua tui ah, tui khuk ah Jesu hong om in ah. Tua tek pan ah Samaria numeinu tui tawi ding hong pai. Tua ciangin ah Jesu in ah Samaria numeinu a muh tak ciangin ah, na tui hong dawnsak in, ci-in ah Jesu in hong gen lel lo. Hih tegel kikal pen, amau tegel pen hong kidawngdawng le tua i gen sung maw. Samaria numei, Jesu in hong dawng, Samaria numeinu in ah Jesu kiangah, Jew mi khat in ah a bang dia nang hih tengah om thei na hiam? Jew mi khat in a bang dia dawn ding, tui bang dia hong ngen thei na hiam kei kiangah? Kei pen Samaria te hi ing. Tua hun laitak pen amau, hih ci gen leng discrimination lam ci ding hiam, khat le khat nam kideidanna lian mahmah ci ni. Mi vom le mi kang kideidan dana ci ni maw, i tel nop ding khangnote in. Tua Samaria mite le Jew te pen amau, Jew te in ah Samaria te i na limlim pen a khoih nop lohna bang ahi a, amau a kisiangthosak ci ding, minam lian, tua dan a a kihisiatna mah ciangah Jew te ama i Samaria i concept limlim ah pen hih Jew mipa pen kei kiangah bang dia thu ngen hiam, nang nong nget theihna ding thu om kei ci-in ah Jesu na dawng leuleu. Tua ciang mah Jesu in bang ci leuleu a nih bua. Jesu in hong pia thei dingte, Pasian hong piak thei dingte tui dawn ding hong ngenpa thei tel lecin ama kiang pan tui ngen ding na hi zaw a, amah in nuntakna tui hong pia ding hi na ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna, tua nuntakna tui i ngah theih nadingin ah Samaria numeinu danin ah ei zong khuaisen tampi tak nei thei hi hang, dong thei hi hang. Koici dan kei kiangah Pasian bang le nang kimu thei lo ding hi. Kei nuntakna kei pen tua dan hi deuh vong aw. Kei pen tua Samaria te hi ing ci-a aman zong paulap tuamtuam na hau mahmah. Tua mah bang nang le kei zong tua ahih manin ah Jesu in ah tua tui hong pia ding pen ci-in ah Jesu in ah amah pen kei pen tui hong piapa, nuntakna piapa hi ing ci-in ah amah in ah hih ci lam khat pan gen le kei pen tua Pasian i hong piak theih ding na theih leh kei pen Pasian ka hi hi ci-in ah lam khat pan zong kigen thei hi. Amen. Tua ciang Jesu in Samaria numei kiangah tui na ngen masa. Ngen masa. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh Jesu in zong pen i nuntak hih theihna nang pen ka ta aw kong it hi ahi zongin ah hong invite masa den hi cih pen Jesu in ah nang hong invite masa den hi cih kiphawksak nuam hang. Halleluiah. Tua teng pan ah Samaria numei hong pau leuleu, amau hong kihoho ci-in ah, Sia aw, tui nong dawnsak na, a tui pen thuk mahmah hi. Ahi zongin tui khai nading bangmah lah nang nei lo. Koi panin ah tua nuntakna tui ngah thei ding ka hiam cih ama i ngaihsutna pan a, a mihing ci le sa pan a ngaihsun kei. Tua tham lo i pupi Jacob sangin nang lianzaw ding na hiam ci zen maw? Amah Samaria cih ciangah amau kahbia ci ni. Tua dan ahih ciangah amau zong pen Jew te i sisan zong na pua veve. Tua ahih ciangah tua nu in ah, Samaria nu in ah tua dan Jacob sang lianzaw ding na hiam? amah kipan na tate ganhingte an nek ding, hih tui sangin limzaw koi ah ngah ding na hi hiam ci-in ah Samaria nu in Jesu pen khuaisen, a nih vua khuaisen kibawl tuaktuak e, a lungsim vuah kidong ziahziah. Jesu in ah tua ci, Samaria nu zong tua ci leuleu. Nang koi dan ah nang Jew mi khat in ah hih tui pen ko ka pu ka pa khang pan vua a lim penpen, tua banga tui lim a dang koi pan ah nang hong pia thei ding na hiam ci-in ah Samaria numei in ah gen leuleu. Tua ciang Jesu in dawng leuleu. A Lai Siangtho dan a gengen hi a ngei maw, a tangthu dan na ngai leu cin. Jesu in ah tui a dawn khempeuh, Jesu in ah hih ci gen leuleu. Hih tui ci leuleu, hih tui a dawn khempeuh dangtak kik ding uh a, ahi zongin keima piak ding tui khempeuh dangtak kik nawn lo ding hi. Tua ka piak tui dawnte sungah nuntakna tui nak piang ding a, a nungta suak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in ah tua numeinu kiangah dena i cih nuntakna le tua nuntakna tui, O2 le H2O pen Samaria numeinu kiangah introduce ding hiam, hong gen masa in ah, kei kong piak hih tui bel dangtak thei mah ding, kidawn le kidangtak. Ahi hangin ah kei kong piak ding tui a dawn le tua O2 le H2O na ngah, kei kiang pan na ngah nak le pen nang pen na nuntakna a dangtak nawn lo ding hi ci-in ah Jesu in hong gen leuleu. Tua ciangin ah Samaria numei in ah, tua ciang numei in, Sia aw, tua bang ahih leh ka dangtak nawn lohna dingin hih lai-ah tui tawi-in ka pai nawn lohna dingin kei zong tua tui hong pia in, a ci hi. Halleluiah. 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 Sanggamte, Samaria numei dan in ah nang zong na nuntakna khuaisen na tam hiam? Khuaisen ahi zong a tuamtuam Pasian tawh hong kigamlasak thei ding. Zongsatna tuamtuam, a hoih lo tuamtuam. Pasian in ah, Jesu in ah, kei tawh hong kizom, ka nuntakna, kei pen nuntakna tui ka hi hi. Aw, kei tawh hong kizom in, a cih Pasian in ah tuni ah nang le kei tuni tangho hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang kiang pan na lungsim ah tu laitak na hoih lohna, na kicin lohna ahi zong, na Samaria nu dan ah Jesu khuaisen na piapia lai hiam? Amen. Halleluiah. Khuaisen tamsak lo ding hiam? Aman zong a tawpna, Sia aw, ci-in ah na accept mawk hi Jesu. Hong pia in, ken tua deih mah ing, a cih tak ciangin ah Jesu in ah tua hong pia ci-in. Ai, hong piak khit tak ciang bang gen leuleu hiam cih leh, Jesu in ah gen leuleu. Ahi hangin ah, va ciah phot in ci leuleu maw. Va ciah in la na pasal va sam in ci mawk hi ei guai. Halleluiah. Tua na nuntakna, i nuntakna khangnote zong, i nu le pate zong in ah, i nuntak, nang le Jesu na kimuh khit ciang Pasian in ah pen innkuan thupisak hi. Halleluiah. Samaria numeinu bek deihsak lo in ah, va ciah in la na pasal va sam in ci mawk hi. Tu laitakin ah khangno sungah biakinn tung zo lo zong mi i om hiam? Khangnote, nang le kei, kei mahmah i responsibility hi. I lawmte zawn ding, invite ding hiam? Jesu in ah nang, Jesu tawh ei a kimu khin ei ve maw? Tua hi ciah Jesu in ah Samaria nu kiang, le, hong pia mah ning ei, a san tak ciah Jesu in bang ci? Va ciah in la na pasal va sam in ci kik mawk hi. Ciah in ah sawl in a pasal pen sam ding. Lam khat panin ah nang zong Pasian sungah nopsa mah teh. Ahi hangin ah na innkuan sungah zong nang bekin nopsa ken la, na lawmpa na innkuan un ah Pasian sungah nopsa na cihna zong hi pai ve. Halleluiah. Halleluiah. Innkuan kiang Pasian ama biakbuk sung a tung ding, ama thusuah nop a sa ding in ah hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Samaria numeinu in ah va ciah in na inn pasal va sam in a cih tak ciangin ah, Samaria numeinu zong dena khuaisen a dot pen dong kik leuleu e maw. Dena khuaisen tawh lungkim lo in ah, a koi ci ahi pa, ci-in ah lamdang sa, pasal va ciah in la pasal va sam in ci maw ci a. A bang ci, kei pasal nei keng ci leuleu. Khuaisen bawl leuleu Samaria numeinu in. Jesu aw, kei pasal nei keng ei. Bang ciang a ken hong paipih thei ding ka hiam? A cih tak ciang a Jesu zong, Samaria numeinu aw, nang man mah teh, man lua teh, ken tel lua ing ci a. Tel lua ing, tu laitak bel nei kei mah teh. Ahi hangin ah pasal nga na nei khin hi ci mawk e maw. Lawm in ah, a paisa, hun paisa, nuntakna zia khempeuh na thei dikdek Pasian in ah. Pasal nga na nei khin hi, tua na ompih zong pasal hi lo lai, na pasal hi lo lai ci mawk ahi ve. Pasal tawh om a, yang pasal lian hi nai lo, kiteng nai lo, kan khat ahi ve Lai Siangtho dan ah. Tua hi ciangin ah khat veivei ciang Jesu a kinai theih nadingin ah Samaria numeinu dan ah i background, a beisa hun a hong puksak thei ding, a hoih lohna tuamtuam, thanemna ahi zong a hoih lohna tuamtuam hong i mailam i gamtat hoih lohnate, i hoih lohna, i kicin lohnate khong zong tua Samaria nu in ah i nial kei sawm hangin ah Jesu in ah nang le nang na nuntakna, i nuntakna a beisa zong thei hi. Halleluiah. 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 A man thei hi sanggamte. Tun khangnote tun a om hi hang, zan nitak ahi zongin ah na hih bang hiam? Ahih kei leh na lungsim ngaihsut bang hiam? Ahih kei leh na deih loh, na lungsim tuamtuam, a hoih loh, na lungkhamna bang hiam? Jesu in nak tel lua hi. Halleluiah. Jesu in tel lua hi. I sang vai, i nasep vai, i career vai, i lungkham vai, i innkuan vai zongin ah tampi tak nu le pa i zongin i lungkhamna pen tam tek ding hi hang. Ahi hangin ah Jesu pen tuate tel lua hi cih a kiphawksak nuam hang. Halleluiah. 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 Tuate mun ah ang kidawngsuk leuleu Samaria numeinu, aw, ahi ve maw, ci-in ah ang kidawngsuk. Ko Samaria hih mual tungah ci-in ah ang kidawng, tua amau i conversation ang omsuk in ah ang paisuk leuleu in ah. Tuate mun ah ko Samaria mite hih mual tungah Pasian biak ding, no Jew mite in Pasian biakna mun pen Israel mi hi a, ci-in ah ang kikum suksuk, ang kikum suksuk in ah. Tua ciang pan ah Jesu in pen thuk mahmah. Hih nu kiangah, hih nu hanga pen i Pasian upna zong a kitel mahmah. Ei, a diakdiak Oneness te diang a. Jesu tawh kinial sa, aw, tua hun laitakin ah Samaria mite in ah tua mual tung bek pan ah Israel lam nga Pasian bia thei in ah, Israel i tua biakinnpi a pai thei lo in ah, Jew mite in tua mun ah bia thei in ah, ahi hang a Samaria in Pasian a biak theih loh nading le a haksatna Jesu kiang a genna hi in ah, Jesu in ah hih dan dawng in ah, Jesu in ah bia, e, hi mah ei, tu-in ah tua dan hi nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh Pasian pen, tun pen kha tawh i biak hun hi ta in hong ci in ah Jesu in hong dawng. John a lian 4 a neu 22 ah bang ci hiam cih leh Pasian pen kha ahi hi. Amah a biate in tua kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding hi uh hi a ci hi. Halleluiah. Pasian a bia mite in ah Pasian kha lamlahna thuman taktak tawh a bia ding uh hi. Pasian in kha ahi hi. Tua thuthuk mahmah. Pasian in kha ahi hi a cih pen Samaria numeinu kiang leh ah tua thuthuk mahmah pen a genkhia Jesu hi. Tua ahih manin ah Pasian kha ahi hi a cih pen a diakdiak a ei Oneness te defend nading a hoih cih tak a hoih e. Lai Siangtho sungah tun Trinity te tawh tua gen vat leng nung bang ko, tua Pu Biak Siam a i a ni masa ni bang, online pan a sa zong poi kei sak en cin. Ko en, ken en in ah, a man ma deuh a, hiah ka u Mung Ci Di ang lut, amau nau kha appointment hong pai in ah en khawm. Tua khit ciang a kei nasem, tua ka man ciang nasem ding ka cih ka gel ahi ve. En suak a man zong Mizo pau tuamtuam na theih ciang ko ka nih vua nai 5 dong khawng tu suak e maw. Ka cihnopna Pasian kha a cih pen kuaman nial thei lo. Tua thuthuk na Jesu tawh na kizop nak leh thuthuk mahmah pen mite i phawk loh, mite tel loh tua thuthuk pen nang tungah Jesu in hong lak ding cih zong kigen nuam hang. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kha a cih pen kuaman nial thei lo hi sanggamte. Tua ahih manin ah hih thuthuk pen Samaria numeite nu kiang a gen hi cih zong kiphawk ni. Samaria numeinu in ah ang man ding tang hi maw. Samaria numeinu in ah Messiah a kici pen tua thu ka thei mah hi ci-in ah. Tua ciang Jesu in ah hih ci leh amau tegel hong kidawngdawng suk, na sim lai bang maw in a tun ciang thupi mah lungsim tak in na sim leu cin. Tua nang tawh a kiho kei mah pen na gen ka hi hi ci mawk hi. Halleluiah. Nidang in ah Pasian kibia thei kei mah ei. Ahi hang tun bia thei ta teh. Tua tui hong pia ding Pasian pen tua na gengen hong pia nuntakna tui hong pia pa pen kei Messiah hi nawn lo in ah tua nang tawh na maitang a kituahpih, tua na gengen tui hong pia pa pen nang hi, kei hi, tua Jesu kei pen Pasian ka hi a na cihna na hi mawk hi. Halleluiah. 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 Topa'n hong hopih ngiat ta hen. Amen. Tua laitakin ah nungzuite hong tung leuleu. Tua laitak ah nungzuite a va vah kal ahi ve. Sun an zong ding a, a va vah kal. Jesu hong lut in ah, a thu dan a mihing lam pan hi leh, nang bang dia tua Samaria numei ding tawh na kithuah, na omkhawm ni a ci kei ding pen amau zong na ci ngam lo. Jesu tawh amau na lawm tak khin luai ciang a, sawltakte zong na mawhsak ngam lo e, na en leu cia Lai Siangtho. Na mawhsak e, bangmah ci ngam lo in ah amau zong gal et lel dan ahi ve maw. Tua ahih manin ah nungzuite zong Samaria nu pen mawhsak ngam nawn lo. Tua ciang a thupi mahmah khat hih tangah hong tung ding ta khangnote kiangah. Tua Samaria nu in ah, den a i gen a tangthu pai hi ve. Jesu tawh hong kimuh khit ciang tua O2 le H2 hong san khit ciang ci se ni in ah. Tua tui le nuntakna tui hong san khit ciang, amah mahmah pen nuntakna tui hong ngeih ciang, hong san khit ciangin ah bang ci hiam cih leh Samaria numei nu in ah a tuibel nusia hi ci. Halleluiah. Halleluiah. I ngeina lui zong a hoih lo, tuibel, i tuibel khat le khat kibang lo ding. Pawlkhat a gol ding, pawlkhat a neu ding ci ni, bang tuibel ahi tam na puak ding. Ahi hang Jesu tawh hong kimuh tak ciang sua Samaria numei nu in, papa in la na pasal pasal a cih tak ciang, ei ahi mai ci-in ah, tua hong kidawndawn khit ciangin, a ciah ding tak ciangin ah, a tuibel a nuntakna lui pen pua nawn lo hi ci hi. Halleluiah. A tuibel nusia hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ding ah, pat dal in gen man Jacob zong a nuntakna hong khel in ah, a min na leng zong hoih takin ah, Jacob pan a Israel a hong kikhel tak ciang a nuntakna ama i tungah kilamdanna, mite in ah muh theihna lam khat pen hong kilangin a nuntakna kikhel mah bangin ah, tua ahih manin hih Samaria numeinu zong Jesu tawh tua nuntakna tui tawh hong kimuh tak ciang a nuntakna tua tuibel pen hong keng nawn lo hi. Halleluiah. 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 Tua tuibel, a hoih lo tuibel zong hi kha ding. Jesu tui piak loh, en dawn kei, i dang taktak, gentehna a, i lungkham penpenna bang hiam, na tuibel na gik mahmah, tu laitak van gik bang hiam, tua nusia ding hiam. Amen. Halleluiah. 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 In i hun pai ziahziah in maw. Nuam ei. Halleluiah. Tua teng pan a Jesu in ah a nungzuite zong tawh kiho in ah, tua a Lai Siangtho sung en le ciang a nungzuite in ah, no pen an la ding a kong sawlte uh hi, buhte om hi, an lak ding tampi tak om hi a cihna zong tua sungah kihel hi. Jesu in ah nungzuite kiang an lak, an sawlna, no pen kong sawlte uh hi, no pen an la dingte uh cih zong sawl. Tua teng mah Samaria numeinu in ah Jesu tawh a kimuh tak ciang amah om khong nawn lo in ah, tua Samaria numeinu in ah gospel thu tangko mawk hi a khua vuah. Halleluiah. Samaria numeinu in ah koi dan tangko, a testimony gen hi. Tua ahih manin na nuntakna zong, ei zong khangnote i testimony na nei hiam cih kigen ding hiam, kidong ding hiam. Jesu tawh na kimuhna, born again na hihna, na pianthakna pen tua testimony a gen thei ding in ah, a ready ding in ah Topa'n hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Gentehna in ken khat hong sam ziau ding, na pianthakna hong gen kong cih ciang, tua ni tua kha in ah tua ka sang hi, Kha Siangtho ka ngah hi, tua ni in ka kitui, kua pastor pan tua hong tui phum hi cih khawng pen gen thei ding, ki ready ding hiam. Hun khat ciangah mi gamah ahi zong mun khat ah pai ding, mi khat in ah thu um lo mite in ah ken koi dan Pasian thu um thei ding, hong gen lo a cih ciang Lai Siangtho na sim mahmah um lo ding. Ahi hang nang i testimony na gen, na nuntakna, na Jesu tawh na kimuhna na gen in tua in ah na tampi tak sem ding hi. Halleluiah. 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 Tua Samaria nu lungdamna thu hong gen in ah, i ka gamtatna khempeuh, ama i testimony pen simple mahmah ziau. Ka gamtatna khempeuh hong thei hi ci-in ah a gen ciang Samaria mi tampi tak in Jesu mu hi ci ziau vo. Halleluiah. Amau lung ah, aw, tua gamtatna a beisa, hong tung ding hun a beisa khempeuh a thei thei pen kua hi mawk diam. Tua a thei thei ka gamtatna, ka hoih lohna khempeuh hong thei khat sal, aw, khat om hi a cih tak ciang Samaria mite in zong um mawk hi. Halleluiah. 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 Nang i testimony tungtawn mi tampi tak piangthak ding hi cih i kigen nuam lai hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah i testimony kibang lo ding hi. Khat le khat i sep dan ahi zongin kam tawh gen thei lo mah ding hi. I siate in ah biakinn lam nading ci ahi zongin ah, mission nading, cia vaibah khawng khak keuhkeuh khawng khangnote zong tua khawng zong i kihelh leh zong ei testimony khat zong hi pah ding hi. Amen. Halleluiah. Piakkhiatna ahi zongin ah, Pasian lam a ding ah mission nasepna ahi zongin ah i hih theih bangin ah pek khat pek nih tawh khangnote zong kihel ding hi a. Amen. Amen. Khatvei lam bang hi leh, songbook leina in cih khawng ah, bai khangnote khawng a list na mu na. Khangno khat le nih a min khawng kihel lai ve. Tua dan khawng ciang kei na lungdam e maw. Nu le pa bek en hihsak in ei lam pan zong kipan ding hi hang. Amen. Halleluiah. I McDonald zingsang a i breakfast i nek man khawng hi ziau ding e. Tua bek pen na tampi nang na sem ding hi. Amen. Halleluiah lianpi. Amen. Amen. Pek khat pek nih hi a. Hi mah Pasian in hih munah hong tunsak pen hong mawk tunsak lo hi sanggamte. Mi tam. Tua ahih manin ah, i hih theih bangin ah Samari nu dan bangin ah gospel lungdamna thu tangko ding hi hang. Tua ciang thupi mahmah tawpna lam cian in ah Samaria numeinu in thu gen hangin Jesu um mi tampi tak kibehlap hi ci. Tua ciang Samaria mite kammal thupi mahmah kammal hi. Khangnote i lak ding maw, khangnote a kuamah peuh i lak ding. Hong sim ning e, John a lian 4 a neu 42 a tawpna hi ta. Tua thu um mite in tua numei kiangah, nangma thugenna hangin a um ka hi nawn kei uh a, komau mahmah in a thugen za in leitung mite a honkhia ding pa taktak hi ci-in thei ka hih man ka um uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote, i nu le pate na um mai ding hi. I siate in thu gen mai. Ahi hangin ah ka nu le ka pa hang, ka sia hangin aw lo in ah, keimah man Jesu ah kong um hi. Nang kong mu hi. Nang kong ngai hi a ci ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Samaria mite in ah Jesu Samaria numeinu in ah a khuapihte tawh introduce mai. Ahi a khuapihte lam panin ah, aw nang numeinu aw, nang kiang pan zong hi nawn kei, ko mah man Jesu ka mu ta uh hi, ka ciam uh hi, hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian phatna hi na kei maw, ko mah kei, keimah mah in ah ka experience ta hi, nuam ka sa hi a ci ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Dia i gen mah bang lei, Piancil a lian 2, ka thukhupna hong pai ta ni ah, Piancil a lian 2 neu 7 ah, Pasian in ah nang le kei a hu, tua hong muam in ah, Pasian in leilak panin leivui, mihing bawl a, a nak sungah maw, a nak sungah nuntakna hu sangin tua mi pen leitung nuntakna mihing hong suak. Tua pen Piancil a a hu oxygen a na mup pen sawltak Paul in ah hong la kik in ah Korinte kiangah, Korin masa a lian 15, a neu 40 in ah hong ci gen. Tua ahih manin Lai Siangtho in a masa Adam pen leitung nuntakna nei mihing hong suak hi a ci. Ahi zongin ah a nunung Adam pen nuntakna pia thei kha ahi. Halleluiah. Sawltak Paul in hih ci gen leng bang dan a hiam? Tua Pasian kha hong muam, tua kha, Pasian nuntakna hong pia thei pen hong sih tak ciang a nunung Adam a cih ciang Jesu a genna hi a. Tua Pasian, tua Piancil sungah hong nak khempeuh hu hong muam, i nuntak hong pia pa pen, tua hong pai kik ding, eite nuntakna, a tawltawl nuntakna hong pia ding pen Jesu hi na ci. Halleluiah. Lam khat pan ci gen leng, tua nuntakna hong pia pen, tua Piancil sungah, Old Testament sung, Thuciam Lui sungah Pasian pen Jesu hi a na cihna na hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Nuntakna hong pia thei tua Jesu hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua oxygen, tua nuntakna pen nang le kei thupi mahmah hi. Tua ciang hih Samaria nu in ah Jesu ahi, Jesu ahi, tua H2O, tua tui nuntakna, tui nuntakna tui ahi Jesu hi a. Tua nuntakna hu oxygen pen Jesu hi. Tua ahih manin ah na nuntakna, den a i gen mah bangin ah oxygen nak lo khat minit 4 pan minit 6 pen si ta hi, mihing kinungta thei lo. Tua H2O, tua tui pen, tui dawn vet kei leng ni 3 bang ahih khit tak ciangin ah i nuntakna a bei ta hi. Tui i dawn kei leh. Tua ahih manin i nuntakna pen tua tui le tua hun hu, tua tui, tua nuntakna tui ahi Jesu, tua i kisap mah bangin i nisim nuntakna tua Jesu a kisamte hi hang. Amen. Halleluiah. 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 Samaria numeinu in Jesu ahi tui na sang in ah, tua ahih manin nang le kei in ah tua Jesu in ah Thuciam Thak hong gen tak ciangin ah, tua Thuciam Thak sungah pen, aw, tua lungdamna thu, tua kong tatkhiatna, kong paikhiatna, tua lungdamna thu den a i gen na za un la, tua si, tua nuntakna tui hi mate, den a i gen John a lian 3, tui le Kha Siangtho tawh na suak ding, tua hi leh Pasian nuntakna, tua Pasian gam na ngah ding a cih mah. Sawltakte in thu hong gen in ah, Mate a lian 6 a neu 16 ah bang ci, tua lungdamna thu um a, tui kiphumte in nuntakna ngah ding na ci ngiat hi. Halleluiah. Tua lungdamna thu, thu khawng tak Calvary tungah a nuntakna Jesu in ah mi bang pan ah Calvary tungah a nuntakna nang le kei a ding a si hong bua in, a si hong bua in nang le kei tangin ah hong si hi. I natnate tua si hi. Tua ahih manin ah a nuntakna panin ah tua a nak panin ah H2O, tua nuntakna tui pen hong luang. Nang le kei in ah tua lungdamna thu, tua Jesu hong tan, aw, Jesu pen kei hong tanpahkhia hi ei, kei hong itpah hi ei, kei ka mailam ahi zong ka nuntakna a beisa nuntakna khempeuh a thei Jesu hi ei, ka mawhna tang a sipa hi ei ci a nang le kei in sang, tua lungdamna thu um a, ama min tawh tui a kiphum ngiatte nang le kei hi hang. Amen. Tua ahih manin ah i nuntakna Samaria nu dan hong nawngkaisak thei tuamtuam om hiam? Dan tui bel bang hiam? I tui bel nusiat ding om hiam? Halleluiah. I nuntakna tui kisam hi hang, huih kisam hi hang, om kei leh si ding hi hang. Tua ahih manin ah, ahi hangin ah leitung nuntakna bek ahi lo a, tua tawntung nuntakna dongah tua huih pen Jesu hi. Halleluiah. Tua tui nuntakna tui pen Jesu hi cih Samaria nu tungtawnin ah nang le kei tha kipia hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Vekpi in ding ni in ah thu ngen ziahziah ni in ah, a tawpna ah Sia Suan in hong khupsak leh cih kigen hang ei maw. Thu ngen ni ei Topa, nangmah in ah a thak in ah nang tawh a nungta khawm den ding, nangma thukhun ah nangma ompihna tawh a kalsuan den ding in ah hong ompih ngiat in ah thu ngen ding hi hang. Amen. I tuibel bang hiam, i vangik bang hiam? Halleluiah. Question na bawl nop tuamtuam a om hiam? Bang hang Jesu a ka nuntakna tua ci lo hiam? Bang hang ka nuntakna tua ci hiam ci-in ah Samaria nu bangin ah question i tam hiam? Tua ahih man thu ngen ding hi hang. Topa aw, nang ka nuntakna khempeuh na thei hi. Nangmah nuntakna na hi. Nangmah lampi na hi hi ci-in ah Topa kiang thak in kiko lai hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. Topa ka Pasian, tuni-in ah, aw, tui le Kha Siangtho tawh na suah kei leh vangam Topa na mu kei ding hi, na tum thei kei ding hi cih kammal ka za uh a, tuni-in, aw, leitung bup Khristiante in ah Topa hih a tel theih nading nangman thupha hong piaksak in. A za ngai mite a ding zong Topa nangman lawhcinna, kilamthakna hong suaksak in. Tuni nuamtak Topa nong zawhpih a, zing ciang Topa biakpiaknate, mai Topa ninga ni pana Topa cialpite, lungdamna thu bucing gennate, thuciam thakin bang hiam cih tel theihna, Topa mimal kim a dingin Topa a kigen ding thu khempeuh zong nangman sathau hong nilhsak inla thupha hong pia in. Pawlpi bupin Topa ngai thei a kikhawm thei dingin company nasemte zong Topa hong awp theihna ding nangman a lungsimte uh a na sem a, Topa hun hoih nong piak lai ding na hehpihna kong ngen uh hi. Tu ciang nong kithuahpih lungdam ko, ka zan tawntung kem la zing ciang Topa nangma thawkikte nuamtak ka zat theihna thupha hong pia in ci-in manpha Jesu Khrist ka Pasian na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen.